Aldagiao, Constantine Blesilda and Christopher Apiluar, Richard, Paulo, Ray, and Ricardo Giao, Rosario Gasa, Edgardo, Edwin, Renato, and Roel Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marucut, Marilu Abuda, Noli Harold, Christopher and Melvin Lagman, Joy Gonzalez, Jose and Yoli Yusi, Kevin and Maria Angela and Lord Ken Diala, Edwin and Cheryl Gasa, Eddie Gilas, Angel and Ines Gosum, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Rivera and Cuenco family, Ruming Ocampo, Ernie and Lilibet Echique, Jose Ocampo, Aurora Domingo, Ronald Manlapas, Fernan and Maria Cristina Clemente, Clyde and Vanessa Santos, Joel and Maris Malit, Virgilio David, Roberto Clemente III, Christopher Ustimbaste, Mary Ann Castro, Sheila Crismil Lacson, Winston, Jenna, Whaley, Midel, Ashley, Macy, L. Sunrise. Birthday da ri Ray Arcilia, Tricia Ocampo, Arnel Ocampo, Juliana Dare, Lucas Guevara. Safe travel, Kit Arcilia. Para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlene Claire Sikat, Ninia Arian Sebastian, Nel Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda. Nicolas Dizon, Renz Marion Tiamson, Joshua Angeles, John Alfred, Aliana Marie, Anika May, April and Alfredo Kayanan Jr., Patrick Miguel, TJ Castro, Jeronimo Gatus Jr., Michelle Ann Paharit, Mark Jenner and Cherry May Paharit, Arturo Torres Jr., Ruth Ann and Leo Ria Minerva, Minerva Concepcion, Carissa Marie Charmaine Ronilo Jennifer, Rain Jasper, Conrado Vista, Cecilia Cruz, James Benedict Layug, Betty Ong, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Romanito Giao, Roel Bautista, Cora and Suzette Pangilinan, Fernando, Cristina and Karen Ustimbaste, Sanchez family. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Josie Inco, Terry Davis, Marcelino Lagman, Jane Caburata, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Fatima Dolly Manlutak, Marcos Sunglao, Ines Gosum, Ramses Tala, Yolanda Malasakie, Romeo Lasco, Roberto Guevara, Estela Dalugdugan, Ives Gabriel Sanchez, Cristina Sanchez, Rina Kayanan, Aldri Nulud, Jaime Marcelo, Ervin Rose, Redentor Villanueva, Vicenta Ocampo, Louis Gosum. Para king kapayapan ding kaladua ra di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Evelyn Aguas, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Osegiao, Doktor Benvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mary Hilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Benedicto, Arsenia, Jerry, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Epifanio, Maria, Rosa, Prudencio, Jolan, Rodolfo, Lucila, Lucia, Pacifico Senior and Junior, Felipe, Estrella, Gemma, Columbina, Nicolas, Apolonia, Pablo, Hermilda, Victoria, Felipe, Herminia, Antonio, Marivic, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Cholica, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Jimmy, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Saturnino, Ruben Senior, Maximo, Wilmar, Genaro, Encarnacion, Marcelano, Angelina, Antonio. Rebecca Cuevas, Cirilo Cuenco, Francisco Domingo, Rafi Bisda, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Anita Chipe, Ana Bondoc, Oscar Mijares, Aurelio Mungcal Junior, Willie Guanlao, Apolonia, Marcial, Romero, Mateo, Maria, Angelina Tubil, Norma, Marcela, Miguel, Dolores, Luz, Santiago, Florencia, Angelina, Remigio, Abelina, Leonardo, Imelda, Cristina, Aida, Juanito, Charito, Raul, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair, Sunrise, Mario, Oscar, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka pa karela. Kapanyausan karing kakasal. I Rogelio David ning Santa Lucia, San Fernando, kasal ya kang Maricris D. Coronel ning San Juan Nepoc, keng October 7, ing kasal da king Santa Lucia Parish, San Fernando. I Carlos Joseph Torres ning San Juan Bautista, kasal ya kang Justin Cames Bugos ning San Simon, Pampanga, keng October 28 ing kasal da king Immaculada Concepcion Parish, Guagua. I Rizal B. Del Castillo ning San Antonio, Lubao, kasal ya kang Cristel S. Aguilar ning San Miguel, keng October 3 ing kasal da keti pisamban Betis. I Erwin R. A. Serrano ning San Juan Bautista, kasal ya kang Carmela Marie Patawaran ning Minalin, keng October 10 ing kasal da keti pisamban Betis. I Lawrence C. Datu ning Santa Ursula, Kasal ya kang Jenny Rosette Bisda ning Santa Ursula. Keng October 5 ing kasal da keti pisamban Betis. Nung atin kong balung kasangkanan ban e mituluy deting kasal, pakisabi na mu pu king kura paroko o king parish office. Salamat pu. panaun, O Ginu, purian ka. King balang panaun, O Ginu, samban ka. Kaleldo't kauran, kanawan, kaskupan, gula mu, O Ginu, king pusu ku saslan. Ating panaun ing pangabait, ating panaun kamatayan naman, ating panaun ing pamananam, ating panaun mamutmut na naman. King balang panaun, O Ginu, purian ka. King balang panaun, O Ginu, samban ka. Kaleldo't kauran, kanawan, kaskupan, gula mu, O Ginu, king pusu ku saslan. Ating panaun ing pamaliuran, ating panaun pangakayap naman, ating panaun ing pamaliuran, ating panaun panalakad naman. King balang panaun, O Ginu, purian ka. King balang panaun, O Ginu, samban ka. Kaleldo't kauran, kanawan, kaskupan, gula mu, O Ginu, king pusu ku saslan. Ating panaun ing pamanangis, ating panaun pamagsaya naman, ating panaun ing pamagsalba, ating panaun pamanirap naman. King balang panaun, O Ginu, purian ka. King balang panaun, O Ginu, samban ka. Kaleldo't kauran, kanawan, kaskupan, gula mu, O Ginu, king pusu ku saslan. Ating panaun ing pamalingkun, ating panaun pangakating naman, ating panaun ing pamanlingkun, ating panaun pamanukse naman. King balang panaun, O Ginu, purian ka. King balang panaun, O Ginu, samban ka. Kaleldo't kauran, kanawan, kaskupan, gula mu, O Ginu, king pusu ku saslan. Ating panaun ing pamangalat, ating panaun pamanipun naman, ating panaun ing katahimikan, ating panaun magsalita naman. King balang panaun, O Ginu, purian ka. King balang panaun, O Ginu, samban ka. Kaleldo't kauran, kanawan, kaskupan, gula mu, O Ginu, king pusu ku saslan. Ating panaun ing kasakitan, ating panaun ing King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kapatad, daramdaman tamu ngeni, lalung-lalu na king mumunang pamamasa, sasabian na kekatamu ning Apung Ginu, deng kanung kayang pamisip, pamaralan, marayu la karing kekatang pamisip at pamamaralan. Yan a buri sabian, e ra ko buring akawangis, ngana. Nune buri na sabian, buri ra kayung akalupa. Buri kung manigaral kayu kanaku. O yan ing kekatang aduan a grasya, na sana king kekatang pamitipun ngeni, akit tala ring kekatang pamisip at iyanad tala king pamisip at pamamaralan na ning Apung Ginu. At ban lubusan tang asadya ing kekatang sarili kaniting kapagmasusyan, balikdan tamu ing katutuan, kaluguran na katang kaluguran ning Apung Ginu. At kambe na niti, pasyag taya ing kekatang pamanisi, lalung-lalu na karetang pamikatagun menabu tamu king pamikasala. Ginung Jesus, king kekang pakalulu, alang kupas mu lang patawaran ding palpikasala, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Jesucristo, king kayapan mu lub, alang kupas mu lang ipagkalub ding mangamal a regalu kekami, at karing aliwa, agyang balu mung maralas e mi la gamitan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, king kekang kapibabatan, alang kupas mu kaming agkatan misip at kimut king sarili mung dalise paralan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpang atsu banua, ing kaganapan na ning hustisya mayakit ya king lugud mu, at ing metung ketawan kailangan ning batas mu. Saupan mu kaming makatuklas kaniting lugud king balang metung kekami, bang keta managumpe ing katuliran kapamilatan ning kapamintuan king kekang kautusan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Kabang malapit ya at malyaring mayakit, pagdulapan me ing Ginu at maus ka keya. Bustan lang gumulut ding mangarawak king karelang e ustung dapat, at ibayu ing karelang pamisip. Bustan lang magbalik king Ginu, a lumunus karela king kekatang Dios a mapamatawad, ngana ning Ginu. Ding kakung isipan, e ro kalupa ring kekong isipan, at ding kakung paralan, makayaliwa la karing kekayu. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan la katas ding paralan at pamisip ku karing kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Malapit ya ing Ginu karing sablang mamaus. Malapit ya ing Ginu karing mamaus kaya. Ikanta taya pu. Malapit ya ing Ginu karing sablang mamaus. Malapit ya ing Ginu karing mamaus kaya. Malapit ya ing Ginu karing sablang mamaus. Malapit ya ing Ginu karing mamaus kaya. King balang aldo, pasalamatan da ka at purian king kapilan pa man. Ing Ginu mayupaya ya at mangaintulid yang labis-labis a kapurian. Ing keyang kamalian e mu agyung pakirasan. Malapit ya ing Ginu karing sablang mamaus. Malapit ya ing Ginu karing mamaus kaya. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu. Banayad ya king pamimua at e kukupas ing lugud na. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla, ing keyang lunus atyu king sablang dapat na. Malapit ya ing Ginu karing sablang mamaus. Malapit ya ing Ginu karing mamaus kaya. Makatuliran ya ing Ginu king sablang dapat na, at malam karing sablang dapat na. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya, karing sablang king katutuan mamaus keya. Malapit ya ing Ginu karing sablang mamaus. Malapit ya ing Ginu karing mamaus kaya. Malapit ya ing Ginu karing sablang mamaus. Malapit ya ing Ginu karing mamaus kaya. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipo. Miparangalan ye i Kristo king mabilug kung katawan, maging king bie ku o king kamatayan ku. Uling nanu mu pin ing bie? Para kanaku, yapin i Kristo. Makanyan man, ing kamatayan metung yang lalung maragul a kapakinabangan. Dapot, nung king pangakaba ku bie, makarapat kung lalung maulagang dapat, e ku apipihu nung isanu ing kanakung pilinan. Makasipit ku karing aduang bage. Masapsap kung buring lakwan ing bie iti, ban makapakiabe na ku kang Kristo. At iti alang kasimpar a kayapan. Dapot, lalu namang tutung kailangan ing kumaba ku bie alang-alang kekayu. Pangilagan yu king aldo-aldo yung bie ing nanumang makaumis king mayap a balita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ibuklat mo ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam karing amanu ning Anak mu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus, selita ne iting talimhaga karing kayang alagad. Ing kayarian na ning Dios, kawangis ne ning metung a taung ating pitatamnanan ubas. Linwal ya abak a maranun, ban manintun aupahan nang magobra king kayang pitatamnanan ubas. Kaybat dang mikasundu king upang metung a denaryo, patingapun, pepapunta na la king pitatamnanan nang ubas. Linwal yang pasibayu, itang mag-alas 9 na ning abak, at minta ya king palengke, at disan na la ring mapilan a kataung talatalakad karin alang daraptan. Ngana karela, "Munta kayu naman makipagobra king pitatamnanan kung ubas, at dinan da kayung sapat a upa." At minta la pin karin. Pasibayung linwal bandang kaugtuan aldo, at bandang alas 3 ibat meugtu, at makanyan mu naman ing depatan na. Malapit na mung alas 5, inyang linwal yang pasibayu, at menakit yang aliwa pang taung pakatalakad karin. "Obat ya siran ye ing patingapun yu, keti ala kayung daraptan?" nganang kinutang karela. "Kasi pu, alang mananggapan obra kekami," ngara mekibat. "Nung makanyan, munta kayu naman at magobra king pitatamnanan kung ubas," ngana karela. Inyang mabengi na, ngana ning makibandi king kayang katiwala, "Ausan mu na la ring magobra, at bayaranan mu la king karelang upa. Magumpisa ka karing tauling metanggap, at tauli mu la ring minuna." Inyang linapit la ring meyakuang magobra, itang gatpanapun, tinanggap lang manunggal a denaryo. Inya ding minunang grupu, ila ring linapit, isipan da king tanggap lang mas maigit. Makanyan man, tinanggap la naman manunggal a denaryo. Inyang tanggapan da la ring upa ra, mikireklamu la king makibandi. "Metung la mu pung oras megobra rening taung mekipagobra," ngarang sinabi. "Obat pekilupa yu la upa kekaming megobrang patingapun, a mibat a king pali na ning aldo." "Ba, abe," nganang ning makibandi king metung, "e ra ka peperwisyuan. E wari mekipagkasundu kang mibayaranan metung a denaryo, ali ka? Tanggapan mu la ring upa mu at muli na ka. Buri keng upahan kalupa na ning upa mu ining tauling megobra. E ku wari arapat ing buri kung daptan karing kualta ku? Magkagalang, mangalalu ka mu, uling maganaka ku." Nganang memupus, migsalitang Jesus, makanyan lang maging mumuna ring tauli, at maging tauli ring mumuna. Ing mayap a balita na ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Nung pung buri mu kanung mate ing dikut nang gawan mu. Nung buri mung mate. Pututan ye pu. Putputan me. Well, mapalyaring ita siguru ing asabi tamu, putputan me. Pero nung kadena de amor ya ing kekang puputputan, masakit yang paten. Bakit? Uling agyang malating-malati yang yamut ing mitagan, tumubu ya pung pasibayu. Aku e ku mu ibug maniwala kanita, oneng agyang atyu ku pa pu king Zambales, obat ne kasakit paten itang tutubu nang tutubung kadena de amor. Ing palang reason, uling agyang malati yang malating yamut, tumubu ya pa murin. Buri ku pung gamitan pamilarawan ini king kekatamung pamigunam king mayap karing dimdam tamung pamamasa. Nung ing kasalanan, kalupa ne ning dikut, makananu yang papaten. Neng kayi pu, asabi tamu, aru, mekapanagkas na ku na naman. Ne? Neng kayi pu, makanyan e. Potang ating mangumpisal, Mong, saupan yu ku pung manalangin, kapatawaran king Apung Ginu, ot mekapanagkas na ku naman. Sasabian ku na keng sarili ku, e ku ne panagkasan ing tau ngeni. Pero, makapanagkas ku pa pung pasibayu. Balamu mo, nung papaten me ing dikut, pupututan me mu bulung. E ka miraras ketang yamut. Neng kayi pu itamu atin tamung sariling panlalawe king bie. Atin tang sariling panlalawe, pamisip karing kalupan tau. Nung abalitan mu mu, alimbawa, ing metung a kabalen yu, o metung a kasiping bale, abalitan mu, misabal ya. Misabal ya ing kayang saken. Grabe ing aksidente. Kaya balitan mu ita, kasi ne kasi kayabang mag-drive. Ita ing isipan mu, ne? Ne kasing kayabang a mag-drive yan. Kabna mu, mabie ya pa. Wa, kaya miras keka ing, yan ing kekang istorya. Kasi ne kayabang mag-drive yan. Siping keng bale, balu ke yan. Kaybat inyang miras ing balita keka, aliwa man pala ing mag-drive. Oneng mikalat na ing balita. Neng kai, deng kekatamung pamisip, e la makatud. O ini sangkanung bakit pupunta tamu keni king pisamban? Bang kanita makiramdam tamu karing amanu na ning Apung Ginu. Bang kanita ring kekatamung panlalawe, pamisip, ayanad tala, alapat tala king kayang panlalawe. Isinabi na ning Apung Ginu kekatamu king mumunang pamamasa, deng pamisip ku't pamamaralan, marayu la karing kekayung pamisip at pamamaralan. E na naman sasabian kekatamu, tuknang na kong makiapus kanaku. E na sinabi ita. Nune sasabian na marayu, ne? Deng kekatamung pamisip at pamamaralan, nanu ing dapat tang gawan? Makiramdam ta kaya, e pu makanyan, ne? Paturu tamu kaya. Bang kanita, gradually, deng kayang pamisip, pamamaralan, ila mu naman akwa tang ayapusan. Pero, e malalagwa. E malalagwa ing makiwangis keng pamisip at pamaralan na ning Apung Ginu. Antimo pu ining dimdam tamu kening ebanghelyu. Ating metung a ating tamnanan ubas. Ginamit neng Jesus ini para bang kanita ipasyag na kekatamu, makanyan ya ing Apung Ginu kekatamu. Atin kanung metung a makitamnanan ubas, kinangwa yang magobra. So, retang first batch, pekisabian na la, o, kunan da ko magobra, at itang ibie ku kekayu, ya pin ing karampatan a sweldo, metung a denaryo. Opo, memisa la. Kaybat na nita, linual ya kanung bandang alas 9, kinangwa ne na naman magobra. Kaybat, Alas 12, alas 3, anggat panapun, kinawa ne naman mag-obra. At metung a oras na mu bayu magsweldo itang patingapun a ita, bandang alas 5, linwal ya ikit na la, atin pa mu rin talatalakad. O, ala kong gagawan, e. Ala pu kasing kukuang mag-obra kekami. Kaybat na nita, sige, mag-obra kayu naman king kanakung ubasan. At anyang sweldo na, medyu loko ya naman pu ing makibandi kening ubasan ne. Uling sinueldan na la, baligtad naman. Nung makananu kingwa na la rening mumuna, mumuna la, ngeni sweldo naman, magumpisa ya karing tauli. At anyang swelduan na la, siyempre, atyu la karin detang mumunang mekua. At dininan da lang, ing manyueldu, pepadinan na lang metung a denaryo, nung mikibandi king tamnanan ubas. Siguru, nung ikayu pung miswelduan makanyan, siguru mangapamulala kayu, ale? Bakit mangapamulala tamu? E na abut ning kekatang isipan, metung kang oras, and you will receive the full wage. Pero e na babanggitan kekatamu ning ebanghelyo ita. Ing binggitan na kekatamu, na kabang makalinya la retang tutuking magsweldo, lalung-lalu na retang mumunang mekua, atin na lang isipan. Nanu pu kayang isipan da? Magsweldo la naman metung a denaryo? Nanu pung palage yu nung itang makalinya karin? Isipan tamu, tanggap tamung sobra. Pero akalingwan da ing pitangwanan, metung a denaryo. At anyang miras na ing karela, magsweldo na la, mimua la keng makibandi. Ba't mimua la? Kasi minuna lang meyaus, minuna lang migkasakit, kaybat deni mung metung lang oras megobra, tanggap la naman makanyan. Uy, ing e ra tanggap. E makalapat king karelang pamisip ing pepakit na nining makibandi king tamnanan ubas. At sinabi na ning makitamnanan ubas, e wari misabi tamu, e ra kayu piperwisyuan. Pisabi tamu nung nanu itang talagang tatanggapan a sweldo. Mikasundu tamu, mebisa kayu. At oyan ing binye ku kekayu. E ku wari agawa ing swelduan ku la naman dening tauli, kalupa na ning sweldu yu? Putagalang mariria kayu, ngana, uling maganaka ku. Aintindian taya pu ini, nung lawen taya ing konteksto. Jesus, ining talibhaga ngeni, metung yang paralan ban ibuklat na la isip detang tau ing karelang panlalawe king bie, na ing Apung Ginu, suswelduan na ka. Metung a panlalawe na gawan mu ini o ining bie na ning Apung Ginu. Patse ka makaing mayap, kaltasan na yan. O ini mu ing dapat mibie keka. Kalupa ra pu reng Pariseo ampo reng eskriba, mapilan kanyang panaun na ning Apung Ginu. E ra yun tanggapan, obat makiabe ya karing palpikasala. E ra yun tanggapan, obat dening e tutuki keng batas, pakiabayan na lang mamangan, makipagistorya ya karela. E ra yun tanggapan ita. At i Jesus, seli taya na ini, bang kanita, ipakit na karela, nung makananu yang makipag-deal ing Apung Ginu kekatamu. Marok ka man o mayap ka man, metung ya ing babie na keka ning Apung Ginu, ya pin ing kayang lugud. E ya kabayaran, nune papakit ne ing ganaka na kekatamu. O yan yang ikit nang San Pablo. At dimdam tamu nandin, kening kaduang pamamasa, kening sulat na karing Filipos, taga Filipo. I Pablo, anyang mumuna, makite ya naman panlalawe. Kalupa ra pu reng pakiabayan na kanta Pariseo. Pero inyang akilala ne i Kristo, munang-munang ikit na, na iya anyang mumuna kalaban ne i Kristo, ampo pa rin ing kayang talatuki. Bandang tauli, anyang mika pamikatagun, pamikapatilip, i Kristo, pepakit ya kaya. at ikit na nung makananu karagul ing lugud nang Kristo. Sinabi nang makanyan, i Kristo mete ya para karing makasalanan, aku ing mumunan diling maragul a palpikasala. Yan. Ikit na itang kayang kakulangan. Masanting pu lawan taya pu, at sabian tamung kasalanan. Nanu ya pu kaya ing buri tang sabian kanita? Nung lawen taya pu ing amanung kasalanan, itang pekasentru nang amanu o root word, sala. Sala. Ali pu sala. Sala. Halimbawa, nung mamialung kang dart, e me tuturan itang sentru, sasala ka kanita, e ka tutud. Pwedeng kasalanan. Potang e ta tutud. Potang e ta tutud king pamisip at pamamaralan na ning Apung Ginu. Sasala tamu, mililili tamu, miladarayu tamu king Apung Ginu. O ining metung a panagkat na kekatamu ning Apung Ginu. Atyu tamu keni, sisimba tamu, pilanu mu kaya kekatamu, na potang muli ka, ikit mu itang kekang pamisip at pamamaralan na dapat mung ilapat king pamamaralan na ning Apung Ginu. Yan ing ikakatula mu. Nung kaya pu ating sakit kekatamu, bigla kang mika-cancer, kaya mu ka king Apung Ginu. Ubat miras kaku ini, kabang pane na ku man sasaup keng misamban. Potang ating koleksyon, ating contribution, keng fiesta committee, pare kung mamie. Ubat miras kaku ini. Kabang ini siping kung bale, ala neng gagawan, nung manyira karing kapara nang tau. Balamu mu pu potang miras kekatang kasakitan, ing Apung Ginu, dirinan na kang beyatan. Uling mimua ya keka, lalako na ing lugud na keka. E makanyan ing Apung Ginu. Misan pu, metung karing presidente na ning United States, ating kwentu i Abraham Lincoln. So, dakal la pu reng mimimua kaya. Dakal la reng tuturing deng kalaban. E? Manyira. So, anggang misan ating metung a talasulat, ating metung a babaing mekamuang-kamua. Sabi na, "O, te mu paten deng kalaban mu. Te mu paten. Te mu papate. Ala kang gagawan, o't paburen mu lang, ana." Kaybat sinabi nang Abraham Lincoln kanu, "You're wrong, ana. That's not true. Potang ing kekang kalaban, potang ing kekang kapate, gagawan meng kaluguran mu, e me papaten kanita ing kalaban?" Ngana. Wa pin naman ne pu. Potang ing kekang kasalang, akakua meng maging kaluguran, e me papaten kanita ing kasalang? Nya siguru kanita taya intindian ing sasabian nang Jesus, luguran mu la reng kasalang mu. Pangadi mu la. Because that's the only way to kill your enemy. Potang akaluguran mu la. Jesus, pepakit na king krus. Nung makananung angga king tauli nang inawa, pete na la deng kayang kalaban. Makananu? Ibpa, patawaran mu la, uling e da balu ing gagawan da. Potang mikakasala tamu, e ta balu ing gagawan ta. Potang mananabu ta king pamikasala, darayu ta king Apung Ginu, e tamu balu deng pamisip tamu at pamamaralan, marayu la karing kayang pamisip at pamamaralan. King aldo iti, kekatamu la man gaganakan at panalangin deng kekatang kapatad a maka-abroad, magobra. Deng magobra king dayat malat, seafarers a manuan tamu, ampo reng migrants, magobra karing aliwang bansa. Metung pung e ku akalingwan, anyang maging obispo ku, at minarap kami keng Santo Papa John Paul II pakanta. Megsabi yang mayap itang metung a magobra ketang Philippine Embassy kekami karin. At mig-host lang dinner. At kaybat megsalita ya kekami. Sabi na makanyan, "Kaluguran mi pung obispo," ngana, "sana potang muli kayu karing kekayung dioceses, pakibanggit yu karing kekayung sasakupan, lalung-lalu na reng ating magobra keni king Rome," ngana. Kasi neng kai ngana e ra balu detang melakwan karin keng Pilipinas deng karelang pamilya, bala ra reng atyu keni sasaluk lang pera. Neng kai pu makalunus la yara. Atlu la obra. Alus e na la matudtud. Balang makapadra. Neng kai pu ababalitan mi naman, deta naman padalan da, balamu bie milyonaryu la. E ra akakit itang malilyari keni. Nya pakisabi mi pu mayap, pakiisip da la, pakibalak da la, da reng karelang relatives a dinayu, e makanyan kaising pangetsu ra keni. So, bubuklat ke pu ini para bang kanita, misaup-saup tamung panalangin tala reng kapatad tamung makayabroad. Uling neng kai mengiras la karin, magobra la keng dagat, uli ning kailangan bang kanita biayan da la reng karelang familia. Panalangin tamu munang-muna na king karelang panlako, pamagobra, e sana milalako ing karelang kasalpantayanan king Apung Ginu. Lalu sana sumulung ing karelang pamakiwangis king pamisip na ning Apung Ginu. Kadua, deng sanang kapagobra ra ret tinanggap karela, pakitanan da la sanang kayapan at luguran da la timung kapatad da. At deng melakwan naman keti, papanatilian da sana ing pamikalugud at ing karelang bonding karing karelang kapatad at kamag-anak a magobra. At kapamilatan na niti, dening makayabroad, maging dalan na la mu naman ning pamilaganap king mayap a balita, na king karelang pamibie-bie at daraptan, akit da nung makananu ing pamisip at pamamarala na ning Apung Ginu. Isundu ta ngening sadya ing kekatang sarili king kapagmasusyan king misa. Pota pung tanggapan taya ing Apung Ginu, tahimik tang makiramdam kaya, Ginu, atin kang buring akit kung pamamaralan, panlalawe at pamisip na dapat kung ilele at itulid agpang king kekang paralan. Pangadi yu ku pu, pangadi taya Apung Gian, ampo i Apung Jason, na sasaup keni. Ikami pu sana, sumagid ning kekaming kainan at pamikasala, maging inspirasyun kami kekayu, king pamakiwangis king Apung Ginu. Amen. Agnan-agnan tamu pu ngening ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Maria Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampo mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Dios a Ibpa tamu, a ing kayapan a lub parating maragul kesa king panenayan tamu, o king kekatang abut isipan. Nga tang manalangin, O Ginu, ing lugud mu alang angga. O Ginu, ing lugud mu alang angga. Ban ing sagiwa rang kasalpantayanan ding bayung mekumberti, agising da sa at ayagyag ing kasalpantayanan da ring mibait karing pamilyang Kristiana, manalangin ta king Ginu. O Ginu, ing lugud mu alang angga. Ban lumabung ing katuliran king kekatang yatu, ing katuliran a mitmung lugud, manalangin tamu king Ginu. O Ginu, ing lugud mu alang angga. Ban ding Kristianu mambagla king kekatang yatu, metung a diwa ning pamamie king dalise, ganaka, at kayapan, at metung a diwa ning masayang pamagmasusi, manalangin ta king Ginu. O Ginu, ing lugud mu alang angga. Ban karing kekatang komunidad, ing balang metung matanggap ya antimo nung makananu ya, ban e taya itakwil ing ninuman king kekatang lugud, at abalu taya sanang patawaran ing balang metung, manalangin ta king Ginu. O Ginu, ing lugud mu alang angga. Ban karing kekatang komunidad Kristiana, e ta dumiria karing kalam at talentu ning metung at metung, nune bagkus gamitan tala ring kekatamu at pabustan lang gamitan da ring kekatang karela, king kasuyuan ning pamisan metung at panyulung ding sabla, manalangin ta king Ginu. O Ginu, ing lugud mu alang angga. O Ginu, tutu ke pang dakal a sukat abalu keka. Gawan mu kaming kasing kayapan mu pilubluban, ban ganap king mibie-bie taya at danan mi lang bie ring aliwa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kaluguran kapatad, manalangin kayu, kanita ing kekayu at kakung daun, matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, mananu na sanang deting ain a daraun mi ngeni, ipakit da king kasalpantayanan mi at lugud, makibie tula keka. Para kekami, maging Eukaristia no sanang Jesucristong Anak mu, a Ginu mi manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud, binukud mu kami, ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka pauli ring kasalanan mi, ginawa ka pa muring paralan, ban makapagbalik kami lub keka. Uli na nita, ing kaluguran mung Anak, meging tau yang kalupa mi, ban ating kalupa ming taung makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na, ring anghel na ning banua, yampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la king arapan mu kapilan man. Misugi sana ing siwala mi king karela, king magtagumpe rang dalit ning kapurian, at ngami ngan kakanta. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ya ing Ginu a Dios yang mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Banal, banal, banal ya ing Ginu a Dios yang mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Banal, banal, banal ya ing Ginu a Dios yang mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Banal, banal, banal ya ing Ginu a Dios yang mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalumpu mi, pabanalan mu la sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayung pepasalamat keka at binye ne ing kalis karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at iting kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalian mu kaming matampang talakad king banal mung arapan ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamu-amu king kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sana king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, ding sablang obispo, lalung-lalu na ing kaluguran ming i Apung Seto, ding sablang pari, at ding kaluguran mung anak keti king kekaming arkidiosesis, lalung-lalu na ring tinipun mu kaniting kayabakan kaniting pisamban. Ganakan mu la mu naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu la sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawa mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu na ning Dios, kayabe ring apostol, at ding sablang santo, lalung-lalu na i San Jose, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Kimit mung kapanaligan at kapasalamatan, maus tamu ngeni king kekatang kaluguran a Ibpa, at nga tamu ngan manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kami ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Ginu ming Jesucristo, at sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu parati sanang manatili kekayu ngan. At keka anti murin. Pakit tamu pu ngening matula na mikakametung tamu king kapayapan nang Kristo. Kapayapan pu kekayu ngan. Nya ing Kordero ning Dios, nya ing milalako king kasalanan ning yatu. Mala ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, saupan mu kami king kekang ganaka. Pasiknangan mu kami kapamilatan niting Eukaristia. Apili mi sana king dapat ing magligtas a misteryung pagmasusyan mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. So, lukluk kayu pu at agkatan ku lang nung atin man, ne pu, agkatan ku lang talakad detang ating pamilyang maka-abroad mag-obra, ne pu, o migrants. So, nung atin kekayu, talakad kayu pu. Detang maka-abroad la asawa, mag-obra la, keng dayat malat. So, pangadi tala pu kapamilatan yu mu naman, e? Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king aldo iti, abe-abe kaming manalangin para karing kekaming kapatad. Bang kanita pakit da ing karelang lugud karing karelang pamilya at kamag-anak, miglakbe la busal ning kasakitan a karelang daranasan, aduan mi Ginu, na sana kaniting kekaming pamigaganaka at panalangin para karela, antabayanan mu la. Bendisyunan mu la sana, lalung-lalu na reting karelang kamag-anak a karelang likwan. Mananu na sanang king saup ning Banal a Espiritu, akit ding ulaga na ing karelang panlaku king diwa na ning kekang lugud. Saupan mu la sana, para bang kanita ring karelang maging kapag-obra at deng tinanggap karela, maging tau la namang makitakut king Apung Ginu at biasa lang lugud at pakit ganaka karela. At katataulian, Ginu, ini sanang karelang gagawan a pamaglako, pamag-obra, papamungan mung mayap king karelang pamilya ampo king karelang sarili. At iligtas mu la sana king nanumang kasasagkulan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Talakad tana ngan pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At ing mayupayang Ginung Dios, bendisyunan na kayu ngan, ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Iting misa daun tane, ume tana ngeni, at isundu tang pagkapilitan makiwangis king panlalawen at pamisip ning Apung Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu.